Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu lekti a lai gi a pipel, dan na ini Nickerie Granlanti drai san wi e kari wan pilot proyekti. Dati wani taki wan proyekti fu tesi luku fa sani e go te den du son sani fu meki a baso karta kon moro makriki fu kisi. Den bigin nanga en na Nickerie, den si tak' a e waka, èn now a proyekti disi sa drai na ini heri Sranan. So den seti sani kon, so meki a borgu kan kisi den baso karta te moro makriki. Ministri Uraiqit Ramsaran fu a ministeria fu Mofina Fersi nanga Osotori taki den taa baka fu den moni fu den 3 go miti 4 yari di psa a pai den kba, èn den de nownow de e seti sani kon fu pai den tra taa baka fu den moni. Den meki ala muiti nownow de fu pai den sma di abi moni karta biten, èn sorgu taki taa baka fu pai no e kon moro. So a ministri disi ben taki na ini bigi oso fu kondre a tapu 19 fu yuli di psa de. Fu di den dyugudyugu da Sranan nanga den sma di e kon na strati fu meki Granlanti yere den sten, na presidenti Chandrika Persat Santokhi komandi wan grupu fu ministri fu go taki nanga ala sortu grupa na ini wi libi makandra, poti yesi, arki den nowtu di den abi. Presidenti Chandrika Persat Santokhi ben kari den takiman fu den sma di e go na strati fu taki, a taki meki un taki nanga den, awinsi den no taigi un a fesi san e kwinsi den, pe a e kwinsi den nanga san den wani. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.